Watèe trok bak boh idông, ka ubit boh idông, bersin Nabi Adam. Bersin. Oh, watèe trok nyawöng bak babah, geuilham lé Allah lam dada Nabi Adam, hana wahyu lom. Ya, hana wahyu lom. Karena watèe nyan gohlom menjadi malaikat nyan, mantong bak sebagai, gohlom jeuet rasul, mantong sebagai geuilham lé Allah lam até Nabi Adam untuk yue kheun alhamdulillah. Ya, nyang bak berhasil, yue kheun alhamdulillah. Rupanya nyang lagèe nyan han bak tanyoe meunan. Ya, dibersin keu alhamdulillah. Pakon? Oh, geukheun alhamdulillah, ilham lé Allah lam dada Nabi Adam, geukheun alhamdulillah. Geuseuôt lé Tuhan, "Yarhamuka rabbuka." Geubri rahmat keu gata uleh Tuhan gata. Nyang keu Tuhan, nyang keu Allah. "Yarhamuka rabbuka." Nyan Tuhan. Maka jih nyoe dibersin, keumbang geukheun alhamdulillah, ureueng di sampéng kheun, "Yarhamukallah." Nabi Adam nyang kheun, Allah. Allah, bak bersin Nabi Adam, Allah. "Yarhamuka rabbuka." Geubri rahmat gata, hai Adam, uleh Tuhan gata. Maka antum pada nyang sunat. Ya, nyang ureueng bersin, bak geukheun alhamdulillah, seuôt geutanyoe di sampéng, "Yarhamukallah. Yahdikumullah wa yuslih balakum." Nah, tasawuf. Rupanya, nyang kalimat nyan geudeungoe lé malaikat nyang mi aras. Geudeungoe. Adalah syeuruga jih. Nah, geudeungoe uleh malaikat nyang mi aras. Ban geudeungoe lé malaikat nyang mi aras, nyang Nabi Adam kheun alhamdulillah, geuteupeue nyoe kalimat nyang cukup mulia, kalimat nyang berharga. Maka, hanjeuet geutanyoe lalée kheun malaikat nyan daripada kalimat nyan. Watée nyan geujampu lom deungon subhanallah, alhamdulillah. Ya, nyan na tengok keu meunyoe. Subhanallah pih na, alhamdulillah pih na. Ya, geujampu lom lé malaikat, alhamdulillah. Di ka lheueh geudeungoe, bah geuilham lé Allah lam dada Nabi Adam untuk kheun alhamdulillah. Geuteupeue kalimat nyang berharga that, pujoe keu Allah. Watée geukheun oleh Nabi Adam alhamdulillah, geujaweueb uleh Allah, "Yarhamuka rabbuka," geukheun lé Tuhan, "Wa lihadza khalaqtuka." Nyan keuh, nyan keuh, hai Adam, Lôn peugöt gata. Nyan keuh, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Wa lihadza, nah, kadang keuh keunoe, Lôn peugöt gata, beutôi-beutôi. Nah, dipeugöt Nabi Adam untuk pujoe-pujoe Allah, untuk ibadah Allah. Maka geutanyoe aneuk Nabi Adam, pujoe lagée jih. Ya, kiban yah meunan aneuk, kiban u meunan minyeuk. Ha, yah nyan geukheun, aneuk nyan cit geukheun. Ha, nyan geukheun. Jadi meunan cit, "Wa lihadza khalaqtuka." Karena nyan Lôn peugöt gata, hai Adam. Lalu ka kheun lé malaikat mi'raj nyan laju, "Subhanallah, walhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah." Tapi, hana piôh-piôh, hana tamah-tamah ilée. Nyang geukheun. Ada peue nyang peugah lé Allah, peue nyang geudeungoe lé Adam, nyang geukheun. Nyang geukheun lé malaikat. Aku subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, nyan laju. Hingga geubangkét Nabi Nuh jeuet keu rasul. Nah, watée geubangkét Nabi Nuh jeuet keu rasul, kemudian kaum Nabi Nuh, kaum nyang phon that beugét patong. Kaum Nabi Nuh. Nah, kaum nyang phon that beugét patong, kaum untuk teuma. Untuk diingat sejarah. Ya, karena watée maté awaknyan sidroe nabi karena diingat that. Ya, ih, awaknyan bak kubu diingat that. Ibi kawai nyan. Ha, Nah, Iblih ka awai nyan. Nyang pengaruh Nabi Adam, Iblih. Nah, ya, ié nyang bak kubu. Watèe ié bak kubu, ikheun lé Iblih. Keupeue ka ié bak kubu? Bak kubu Nabi nyoe, kamoe teuingat that keu gobnyan, teuingat keu jasa gobnyan, hana po pike lé, mujahid bak jalan. Oh, meunoe kheun Iblih. Hana peugah Iblih. Kiban, lôn peugét saboh patong nyang ié Nabi lam kubu nyoe. Ha, peugah lé Iblih lah. Ha, lôn peugét saboh patong nyang ié lagèe Nabi lam kubu nyoe. Nyoe lôn peugét patong saboh, laén ka peugét saboh ka. Ada contoh saboh ni, laén fotokopi. Ha, nyang ié Nabi nyan. Lheueh nyan, cok patong peudong di rumoh, di likot pintoe. Watèe teuingat keu Nabi nyan, jak patong nyan ceungeut, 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 ceungeut. Nyan kheun lé Iblih, "Oh, nyan tabah." Nyan, keu yue teuma. Nyan, keu teuingat seujarah. Nyan tabah. Ka keuh ipeugah keu tabah, ié that Nabi nyan. Nyan, lé Iblih. Laén di gambar nyoe nyan hana contoh. Ini tukang di rumoh, na gambar. Ha, kalau gambar padum meter nyoe, padum banyak, padum kama, padum nyoe, bak gambar kalau. Puak di rumoh lagèe gambar. Ya, maka bagi contoh kamu. Aku lihat bagi-bagi roh, pedang di rumoh. Nanti tinggal ke Nabi, Nabi ajar berjalan ni. Ya, tu, bak patung lagi ke bintik, cengung, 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 bak buah hati, ya, ya. Nyan phon. Nyan toe nyang phon nyan bak kaum Nabi Nuh. Tapi akhé-akhé Iblih alaihi laknatillah ibalek kaseb. Iblih. Nyang phon ka geugét peugah nyan, beda iyo jarak. Iyo jarak ujong-ujong ni, ya mok hanyo ambulang boleh. Lalu pun kita lalu udun, maka Ha, ibalek kaseb. Watèe turun-meunurun dari ayah nyang beugét patong, trok bak aneuk, dari aneuk trok bak tusoe, dari tusoe trok bak syah, dari syah trok bak cong. Aneuk tuho tasaleh, ijak Iblih lom. Ha, pih keu lé Iblih bak cong nyan. Yah kah jameun, cit kah jameun, cit tu kah jameun. Nyang patong di likot bintéh, embam beungoh geujak teuma. Wakah kah hana teuma. Iblih kata. Iblih. Musoh nyang nyata. Ha, nyan cit kah, yah kah, nèk tu kah, cit tu kah. Jameun beungoh geujak lé bak patong, geujak teujok-teujok. Teupot jak lé bak patong, teujok-teujok. Wakah peugah bukan gajah. Nyan, sedangkan meunyoe bak patong, sejarah hana teumpat. Makanya, tanyoe meunyoe hana droe sejarah, jeuet keunong peungon. Ya, peureulèe sejarah. Sehingga lam Quran le peugah sejarah-sejarah nabi-nabi awai, sejarah-sejarah ulama-ulama awai. Ha, jeuet keunoe contoh. Padahai di peugah phon, bèk payah ié bak jarah. Ban tinggai dalam patong nyan. Aneuk jak maya ni, baju buku kan lagi dah. Pi balik-balik kaseb, nanti peugah cit jameun teuma-teuma. Ma awak nyoe hana peurunoe sapeue ka ni. Ka keumanah? An jinoe na kafé-kafé teuma patong. Nyan dasar jih. Na nampak sejarah. Maka jih kaum nyang phon bagi patong, kaum Nabi Nuh. Teumakot kaum Nabi Nuh meubalek nyang ikut-ikut nyan, maka oleh Allah peugah bak Nabi Nuh, "Peurunoe keu kaum gata hai Nuh, la ilaha illallah." Ya, bèk neukheun patong Tuhan. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar melainkan Allah. Peugah keu kaum gata, hai Nuh, patong kai beukon. Gata pih balik tengok. Ha, ikut. La ilaha illallah. Geudeungoe lé malaikat bunoe lom. Nyan kalon keu malaikat. Lam teumah lom. Nyoe göt that kalimah nyang keulhèe nyoe. Ha, mulia that kalimah nyang keulhèe nyoe. Hanjeuet lalé geutanyoe. Jampu lom. Gata bunoe. Sambung. Subhanallah. Ada roh banyak. Walhamdulillah. Nabi Adam. Wa la ilaha illallah. Ada Nabi Nuh. Ka keunan, Nabi. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Nyan tapi-tapi. Ada boh-boh lé malaikat. Bak geumeu'arah, meuteumé ku laju. Meuteumé ku laju. Mangat nyan. Bak geumeu'arah. Ha, bak tamah nyan. Ha, ka lhèe boh. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Ka lhèe boh. Meunan-meunan sabe hingga bangkit Nabi Ibrahim menjadi rasul dan masuk syariat bak Nabi Ibrahim, kurban. Ha, kurban nyoe bak cara Nabi Ibrahim. Peue nyang geukurban lé Nabi Ibrahim phon? Aneuk Nabi Ismail. Ha, teuma ka geumeunadar ngon Allah Taala, meunyoe na aneuk lôn, kon ék tingkat hareuta laén, aneuk lôn kurban. Lalu watèe keuneuk kurban Nabi Ismail, geugantoe lé Allah deungon kiban nyang cukup raya. Bubé gajah, bubé raya kiban. Kiban. Tapi ngon uta paléng raya. Bak geukalon kiban nyan, geugantoe ngon Nabi Ismail, oleh Nabi Ibrahim geumbira that, seunang that. Geukheun lé gobnyan, "Allahu Akbar." Seunang that. Bak geukalon kiban nyan, Nabi Ibrahim geukheun, "Allahu Akbar." Bak seunang that. Lalu geuteupeue lé malaikat bunoe, "Oh, nyoe han keumah nyoe. Kalimah gab that lom, ata nyang keupeue." Ha, jeuet lalé tanyoe, takheun cit that lom. Geutamah kalimah lé malaikat meu'arah, ka peuet boh kata-kata. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Peuet boh. Kemudian, nyang keupeuet-peuet boh nyan oleh malaikat Jibril geuceurita teuk bak Nabi geutanyoe. Ya, ya peugah, malaikat nyang meu'arah, nyang phon that, hai Muhammad, geukheun subhanallah, Tuhan yue jeuet phon bak teuôn arah. Oleh nyan, ka geutamah lom, alhamdulillah, bak geudeungoe malaikat nyan, watèe beureuséh. Oleh nyan lah, geukalon bak Nabi Yunus, Nabi Nuh, geupeurintah lé Allah, la ilaha illallah, maka umat nyan sesat. Ka geukheun nyan lom. Oleh nyan geukheun lom, wallahu akbar. Nyan bak Nabi Ibrahim. Watèe geupeuleumah kiban lé Allah, seunang geumbira Nabi Ibrahim, geukheun Allahu akbar. Ka keuh malaikat nyan ka peuet boh kata-kata. Ha, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Na geutanyoe lam takheun mandum. Ha, lhèe reutôh keuh lam takheun. Maka jipeuampôn dosa oleh Allah, lagèe le anoe bak pané, di laôt. Lalu Jibril geuceurita bak Nabi geutanyoe. Ban geuceurita bak Nabi, lagèe nyan, nyan, Nabi tahe, tahe ganteng Nabi, ujub, taajub Nabi, watèe geudeungoe. Lam taajub geukheun teuk, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Memang sunat. Nyoe takalon teuh barang ganji-ganji, nyang tahe-tahe ganteng, kheun, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Ha, teuma. Ka keuh Jibril geukheun teuk nyan lom, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Malaikat jih hana teupeue. Nyan dan Nabi kheun. Hana teupeue dan Nabi kheun. Jibril bak cerita ada bunoe, rupanya bak Nabi ka tahe kala. Waktu cerita nyan, geukheun lé Nabi, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Maka nyang meunan kheun Jibril, lôn jampu lom bak kalimat keuboh jih, "La haula wala quwwata." Nyan nyang na phon. Nyan bak kalimat nyan. Jadi, di ukeue malam nyoe, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Lhèe reutôh goe. Deungon lewat seumayang tasbeh, geutampôh dosa geutanyoe lagèe le dosa lagèe anoe di panté. Tampôh. Ha. Maka karena nyoe keuh, deungon seumayang-seumayang sunat, geutanyoe bèk tabu-tabu. Keulebihan bak sunat, ha, geutanyoe bèk tabeuboh-boh, ha, bak seumayang sunat. Bahkan seumayang sunat duha. Ya, seumayang seumayang sunat duha, watée poh 8 beungoh, hingga abéh watée jih keudeh leuhô, oleh Nabi geukheun, barang sigasoe nyang jiseumayang sunat duha dua rakaat. Barang sigasoe nyang jiseumayang sunat duha dua rakaat, hana geutuléh lé keu gobnyan ureuëng lalée dua rakaat. Nyoe keumbôh bak seumayang duha, sunat duha, nyang bila ka seumayang-seumayang, ka tinggai di makruh. Tapi nyang hana meukeupông, nyang hana makruh. Meunyoe cap-cap canggih nyan, nyan jeuet keu makruh. Nyan jangan mengampu seumayang sunat duha. Berarti hana seumayang. Ha, nyan dua rakaat seumayang, peugah di Nabi, nyan ka hana geutuléh lé tanyoe ureuëng lalée. Ya, peureulée tanyoe lalée lewat seumayang sunat duha dua rakaat. Kemudian kita seumayang pun, karena di 12 rakaat tu. Jadi, ya, sunat duha 12 rakaat. Ha, keu kita nang dua rakaat, ka geutampoh tanyoe nibak ureuëng lalée, hana keudeh ureuëng lalée. Oleh nyan, kita seumayang peuet rakaat, geutanyoe ka geutuléh ureuëng abidin, ureuëng ibadat. Meunyoe dua golom abidin, hana lé keu ureuëng lalée. Nah, ban ka na pun, geutanyoe tuléh ureuëng abidin, ureuëng nyang ibadat. Apabila taseumayang bunoe ka nam rakaat, nyan geutanyoe ka geutuléh tanyoe ureuëng nyang qanitin. Ha, meunyoe ka nam-nam tanyoe, ka geutuléh tanyoe bak tasbeh tanyoe, ureuëng nyang qanitin. Qanitin nyoe ureuëng nyang taat, beutôi-beutôi taat, nyang qanitin. Ya, bila ka seumayang 12 rakaat, nyoe geutuléh ka geupeugét lé Allah lam syeuruga saboh rumoh, saboh kama lam syeuruga 12 rakaat. Ha, jadi nyoe adalah dalam keulebihan geutanyoe ka seumayang sunat. Maka gata nyoe keuh, ha, keulebihan-keulebihan sunat, meunan cit seumayang sunat-sunat rawatib. Ha, rawatib gohlom Isya, rawatib gohlom Isya, nyan na seumayang-seumayang wajéb geutanyoe nyang ureuëng-ureuëng geutôb nyan atau ureuëng nyan ngon seumayang sunat. Jadi, seumayang wajéb dan ureuëng-ureuëng beutôi mantong teungoh dibuka buku seumayang wajéb dan cuba-cuba, geupeurintah lé Allah, ci buka seumayang sunat jih na, na jak cuba. Tapi beuna seumayang. Bèk sunat keu nyang na patuh. Di tuk-tuk nyoe lagèe ija na beukah tuk. Meunyo hana beukah, jangan ija, mapai tu beukah. Patuh. Ha, bèk tuk. Patuh. Meunan cit puasa, puasa Ramadan. Nyoe ka ratu puasa Ramadan. Na puasa sunat Senin, sunat Hameh, sunat Asyura, na buleuen Syawal. Nyan na tuk-tuk nyang na cupa-cupa bak ata puasa wajéb. Nyang takalon, oh takalon. Keukuatan sunat ka lagèe wajéb. Maka itu kata wajéb. Tapi ada beukah-beukah, ada cupa-cupa. Meunan cit seudeukah sunat tanyoe. Nyoe itu takut atau wajéb seudeukah sunat. Nyang malam nyoe, seudeukah sunat nyang malam nyoe beujumlah 3.261.500 rupiah. Nyoe tuk-tuk cupa atau wajéb. Ha, nyang takut-takut nyang hana dapat, hana sempurna. Ha, beutôi. Ha, ngon seudeukah nyang malam nyoe beujumlah bandum 3.261.500 rupiah. Jadi, pihak adum tanyoe nyang pahala seudeukah sunat. Maka meunan cit, ha, geutanyoe dalam ibadat-ibadat geutanyoe nyoe, nyang peunteng that, ibadat nyoe beunyoe beutôi-beutôi ikhlas, beunyoe karena Allah Taala. Ya, berarti ibadat beunyoe karena Allah Taala, baru watèe beutôi ibadat karena Allah, watèe nyan baru meuteumé keulebihan bunoe. Ya, beutôi-beutôi ibadat beunyoe karena Allah, dan ibadat geutanyoe beupah. Ya, sebagaimana nyang ka geuyue. Ma baru upah ilèe deungon na ileumèe, apa nyang beuna. Mikirkan. Ha, baru upah deungon na ileumèe. Ha, jeuet buet ngon direh-direh. Meunan cit. Haram that nyan. Ha, dalam geutanyoe udeb geutanyoe, pertama, meunyoe takalon bak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bak saboh uroe geulewat dua boh kubu barô. Barô kubu nyan, ban geutanom. Nah, Nabi geujak ngon sahabat, trok bak kubu nyan geudong Nabi. Geupeugah lé Nabi, "Nyoe dua boh kubu lam bak nyoe, ureueng dalam teungoh geuadeueb." Tapi, "Wa ma yu'adzibani fi kabir." Kon geuadeueb nyoe na dipeugöt dosa rayeuk, kon. Nyan kheun Nabi. Meupeue Rasulullah, meunyoe hana peugöt dosa rayeuk, nyoe nyang saboh kubu nyoe kheun Nabi, karena watèe jih tu'en jih hana pabeh-pabeh. Nyan keuh nyang leubeh-leubeh ureueng nyan hana ka habéh, beudôh-beudôh tu. Juruk-juruk lom, nyan bak teungoh nyan, habéh-habéh. Ureueng inong nyan cit beudôh-beudôh duek nyan hana habéh. Nyan masôk kubu ka nyan, ureueng hana tanazah, hana habéh-habéh bak tu'en. Maksud jih, juruk-juruk hana habéh, ka geurah, ka geurah. Dah, beudôh, pluek di bibit lom. Leubeh baik lu, beudôh seumayang, han sah. Kadang-kadang ka buka sarai, tapi ka han sah seumayang. Nyoe saboh keu tadi. Ha, teungoh ka adeueb. Ha, teungoh adeueb. Jadi gara-gara hana habéh tu'en. Ha, karena hana habéh, efek jih tadi. Ha, di TV di lu, beudôh seumayang di lu nyan. Maka kadang ngon haji, hana buah nyan. Nyan darah tetek buah, walaupun darah ini. Tapi nyan, nyan hana buah. Nyang keu Nabi, maka ambil lampu. Ha, Nabi ureueng kasyaf, ureueng kalon. Mata boh tu Rasulullah, taboh tu lalat mirah harum. Lalat mirah harum. Nabi geukheun bak sahabat, "Hai sahabat lôn, na katuri gata ureueng nyang paleng brôk bak gata?" "Hana, Rasulullah, droen dan Allah nyang turi." "Mata nyang paleng brôk ureueng dua boh muka." Kon muka keu likot. Bagi itu na muka likot muka nyan. Mata boh nyan lam bidah nyan. Ha, kheun Nabi ureueng dua boh muka. Jadi kiban Rasulullah dua muka. Geujak keunoe, noe geupeugah, geujak keudeh, keudeh geupeugah. Nyang kheun ureueng dua boh muka. Namimah, geukheun lalat darah. Nyang saboh teuk nyan, hana deungon tobat jih ka maté. Ha, bahaya that bak namimah nyoe. Ha, sehingga oleh Tuhan geukheun lam Quran, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureueng nyang meuiman, "in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu fatusbihu ala ma fa'altum nadimin," kheun Tuhan. Nyan ayat namimah. Hai ureueng-ureueng meuiman, kheun Tuhan. "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Meunyoe trok bak gata sidroe ureueng fasek jijak ba beurita, fatabayyanu, peujeulaih. Ya, kheun Tuhan, peujeulaih. Ya, peujeulaih. An tusibu, peujeulaih lé. Bèk gata peubeutôi. Ya, beurita nyan. Bèk gata peubeutôi. Pakon? Fatusbihu, maka jadi gata, ala ma fa'altum, ateueh barang nyang gata keureuja, nyang jipeugah bunoe di ureueng bunoe, nadimin, gata meunyeusal dudoe. Beutôi lah. Nah, nyang namimah, ilat nyang deungoe ka geuh. Nah, Tuhan geupeugah hana mukmin, meunyoe trok bak gata sidroe fasek nyang ba beurita, nyan bèk beutôi-beutôi lé, fatabayyanu, peujeulaih. Nah, maka, karena meunyoe tabeutôi laju, fatusbihu, jadi kamoe, ala ma fa'altum, ateueh barang nyang gata keureuja, nadimin, meunyeusal dudoe. Na saboh seujarah jameun. Nyoe tameusa. Nyoe namimah, beureusaneun sidroe ureueng geubloe saboh budak. Budak hamba, budak agam. Watèe geubloe, tanyoe si wajéb peugah, geubloe keu barang bèk teumaki-teumaki. Peue-peue na ayat bak budak, peugah. Ureueng geubloe moto, peugah, nyoe moto nyoe ka lheueh muphom. Maka leumbah bak tukang bengke, seulit-seulit, moh nyang kai. Thok-thok teuma, cét lôn, nyang keulimpok. Peugah. Nyoe meutin ka lheueh geubuka, peugah. Nyoe ka lheueh bupati ka lheueh roh mati, peugah. Ditonton. Peugah. Jadi nyang keu, watèe geubloe budak bunoe, geupeugah bandum. Aéb-aéb peue nyang na bak budak. Antara laén geupeugah, nyoe nyang na aéb bak budak nyoe, jih lalat mirah harôm. Namimah, lalat mirah harôm. Geupeugah. Lé ureueng bloe geupeugah, geupeugah. Wah, namimah, namimah, geubloe cit até. Laén beuna aéb, maka ureueng bloe daya kan. Nyang tom, lalat mirah harôm. Namimah. Aéb harôm, hana. Geupeugah peue nyan, geubloe laju. Lheueh geubloe, geupuwoe rumoh. Lalu, ijak budak nyoe bak inong gobnyan. Nah, sikana peunyakét nyan hana ubat. Bagaimana ié rumoh meunan, ada takot iku, tinggi cit. Ngon peue cit ubat, boh ka. Nah, peuleumah. Nah, ho ié rumoh lom kan. Nah, lagèe iku ié, ayo takot, iku pèng-pèng tu, ié batu ni. Nah, cok tie ju nyang peuleumah, ju nyang peusantan, nah, ié rumoh lom. Nyan ubat ni. Jadi ka peugah nikmat meunoe, keubiet model lôn, ijak bak inong, toki bak inong, sai peugah, hana teupeue. Hana teupeue. Lé tuan hana galak di keudroe. Hana galak nikmat. Lé tuan hana galak di keudroe. Nyang mana pun galak lagi. Keuneuk peugah droe keu budak, keu bundé. Dan beutôi lagi. Lé tuan. Mak nyoe meunan. Nyan. Nyoe. Meunyoe nyoe, mak kiban cara jih. Nyan hana galak jih kalau. Hana peumudi kalau. Ha. Mak kiban cara jih, ubah jih, ubah jih meunoe. Watèe lé tuan deungon, neucok tikin ceumeuku. Neukoh nyang rhot di miyueb. Ha, neukoh nyan, gadôh lagi nyan. Ya, cok dikit muka di tengok nya. Bang kamu ngomong di tengok kamu tadi juga jauh. Ya, cok dikit muka, muka jaga tinggi. Nyang pat. Nyang di muka nyang jaga tinggi, nyang nya hana ada galak nyang lain. Galak kalau tujuh. Ya, galak. Tapi, lé peugah bak inong meunan, ijak bak tai lé. Hai, peunan deupur. Hana tahu. Inong droe, beungèh keu droe. Ikheun kotak urang. Nyan adalah nyang ban lima nyan. Ikheun kotak urang. Nyan, nyan. Mak, neuciteng, neupeudeungoe-deungoe droe, di mana neupeudeungoe-deungoe droe, neupeudeungoe-deungoe droe. Neukalon ijak inong tu, iba jadi muku, iba kotak urang. Dah keu-keu nyan, icok laki meunoe, kok lagèe miyueb, kok laku. Tapi balek, nyan keuh lalat mirah tu. Ha, dalam kiban, peunyakét laén dah. Nyang untuk dalam kubu bunoe, model-model lagèe nyan. Pegang tu. Nya, ka keuh malam di pintu malam. Keu pura-pura teungoh keu pura-pura. Kalau dia lain suruh kain, burong-burong na. Burong-burong pedah na deungoe. Maka nanti deungoe terus. Rupanya baru deungoe lebih, inang di baju di muka. Di muka, di muka. Hai, dia kamu kau daku banyak. Kalau dia kau daku, kau lebar. Dia kamu kau daku, kau cina. Pak, kau daku, lupa sikit, lupa daku inang. Baik. Ka koh daku ke dia, koh daku ka dia. Ha, koh daku ke, daku koh daku. Tapi nyang baik juga. Maka meuhiya, sikit semuku, bunoe, koh daku. Pada ke prik boleh beri orang, anu ni, bunoe. Boleh prik dia kena, nya ka anu ni, bunoe. Ha. Meudeh jurok linto, koh daku orang, leteh mana. Kau dengar-dengar roh balik dia, pun dia. Buat tu lagi. Ha, kena. Kau dengar roh kau buat, buat lagi, no. Ikam tu lagi. Guru buat lagi balik. Kau kan bunyi ni. Ayo, kau tak kau mati. Beudôh wali jih. Kau tidak boleh tu lah. Inong mati, linto mati. Nyan gara-gara lalat mirah. Alah. Mati belum? Inong ka maté, beudôh wali poh linto, ka maté linto lah. Beudôh wali linto, poh blah deh lah, sehingga mulai kelompok. Nah, belah, belah kan baru kelompok. Wali belah inong, wali belah buka mulut, anak budi. Kamu Mati gob bayang. Maka jih kheun Tuhan, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu," meunyoe trok ureuëng-ureuëng nyang fasek bunoe, fatabayyanu, ya, an tusibu qauman bijahalatin. Peujeulaih lé, bèk beutôi-beutôi kaum-kaum nyang jahé meunan. Peue maksud jih peugah? Meunyoe hana peujeulaih, fatusbihu, jadi kamoe, ala ma fa'altum nadimin, laju balah gata keureuja meunyeusal. Apa tu nak inang? Peue mangat pih inang ureuëng laén? Inang ka maté? Mana maté banyak dah? Makanya kheun Tuhan, fatusbihu, jadi kamoe, ala ma fa'altum nadimin, laju balah gata keureuja teulah. Watèe peurintah, watèe peurintah, apa peurintah lom? Inong ka maté, linto ka maté. Keucuali dia mengaku lé lalat mirah lam bunoe. Lé budak bunoe. Nah, ka lheueh peugah bunoe lé bunoe. Bèk neubloe di, jih, aib jih, lalat mirah lam bunoe. Budak bunoe. Nah, nyang keuh batu kubu bunoe Nabi ya. Nah, ka boh kubu, lalat mirah thon Nabi. Nah, nyan itu bah. Nah, bahaya that meunimah-nimah. Nyang keuh ureuëng dua muka, jak keunoe ka meunoe, mereka baina, cukup jaga, dia galak tuan lah. Dia pintu pegang kubu nya. Bagi nyang dua muka, nah, nyang bak kubu tu. Nyang nimah. Lalu lé Nabi, ada nyang geucok tikrak ranting kurma nyang pasang. Geuplah keudua. Tikrak geudong bak kubu ureuëng hana gleh ra'i, tikrak geudong bak kubu lalat mirah. Ya, geuplah keudua ranting kurma. Patah. Lalu kheun lé sahabat Rasulullah, "Keupeue ya Rasulullah?" Ha, dia beudali. Beudali bak kubu glöng bak Nawah, tengok banyak. Ha, bak Nawah. Keupeue Rasulullah nyang glöng nyan? Geukheun lé Nabi, "Moga-moga phui azeub lam kubu seulama ranting nyoe mantong pasang." Ya, inan jadi untuk nyoe bak kubu, beuna, di tanoh glöng bak Nawah. Nyoe cit daerah bak Undong nyoe, bak Undong. Di bak Undong lah. Bak Padang Makkah, Padang Udeh. Bak Nawah, Padang Udeh. Agak ruyuk-ruyuk, dia mau ke jauh. Ha, bak Padang Makkah. Dia ke tadi, Nabi bunoe geucok ulah keudua, geuglöng keu. Nyang lé sahabat, keupeue Allah? Moga-moga Allah Taala geupeupuih azeub ureuëng lam kubu nyoe. Seulama kayée nyan mantong basah. Nah, inan jadi glöng-glöng kayée teutirah. Kan bahaya. Nah, poh-poh kayée teutirah tu bahaya. Karena nyan ureuëng lagée ampôn, ureuëng tasbeh, ureuëng lam kubu. Beudôh nyoe takot, nyoe keunong ureuëng keuramat, lheueh takot, geutanyoe keunong peunyakét kusta. Jadi beudôh keunong teupah. Ha, lumpuh badan, gara-gara takot. Jadi, kau belum doa, tanyoe hana tem doa banyak, bak kayée tukang doa ada kau. Maka bahaya that, ha, kau biar tu. Nabi kata hana biar belum. Jawab kau, biar kau. Bak menang kau ni. Ha, itu sebab ureuëng keubua. Ha, inan jadi jih, ya, kena peugah pun, namimah nyoe termasuk barang bahaya. Hana li barang nyoe bunoe, nyan termasuk barang bahaya. Maka jih teumui geutanyoe geureuhén-geureuhén, beudôh-beudôh tu. Ha, jadi iku lom, iku ni iku lom ni. Pada iku ulèe, ni iku lé kok. Nyang keu iku nyan beudôh tu, iku jadi bila lé lôn tu. Ulèe kali keulan laku, iku lé lôn. Madak keumayang, tak banyak ni kan, nyang tak keumayang. Nyang na ka seumayang ka pih teubunoe, adak seumayang sunat tanyoe, peue keuneuk trok, meuseumayang ka. Nyan, barô na trok bunoe, keuneuk peugah ilèe, nyan cupa-cupa balek. Nyoe cit hana apa, hana patong. Ha, nyan mandum beukah gara-gara hana ileumèe. Maka jih, maka nyoe pun penting that ileumèe tanyoe dalam ubudiyah supaya sah dalam ibadat tanyoe. Meunan cit tanyoe akan dahadapi buleuen suci Ramadhan. Nah, dalam teujaga droe beutôi tanyoe, nah, puji uh lé bunoe göt lalat mirah adu, göt mupat-mupat, göt mulet-mulet, nah, puji uh mandum. Nyan mandum pancuri pahala puasa. Nah, menghadapi Ramadan peuleueh nyoe, nyang pancuri pahala puasa. Nyang lalat mirah adu kadang-kadang. Kadang-kadang kita mati kau, kita mati kau. Nyang keudua mati keulompok. Wali Ibrahim, wali Ibrahim bukan muda, bukan muda, tak muda. Ha, gara-gara nyan. Bahaya. Ha, Kheun Nabi, kheun Tuhan, "Fatabayyanu," gata tapeujeulaih lé, "an tusibu qauman bijahalatin." Ha, jak putôh ju kaum-kaum, hana teupeue kaum nyan. Ya, "An tusibu qauman bijahalatin," ya Tuhan. "Wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin." Meunyeusal. Hana faedah lé. Inong ka beudôh laku, linto ka beudôh laku, keuluwarga dah aneuk maté, dah adék maté, meunyeusal. Nah, rupanya peunyakét paléng rayeuk, nah, bak namimah bunoe. Maka karena nyoe keuh, peujiôh tanyoe nyang peunyakét-peunyakét meunan, semoga ibadah beusempurna dan beupeu takeubah sunat, beuék geutampông desya tanyoe, walaupun seubanyak anoe nyang na bak até laôt. Nah, maka demikianlah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum.